بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا ضائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إلى دخول الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. رب يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لم
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون إلا رحمة منا متاعا إلى حين فإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال عليهم متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم تمتاز اليوم أيها المجرمون ألم يعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان وَإِنْ يَعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ وَلَقَدْ ضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا ولم نشأوا لرمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولم نشأوا لمسخناهم على مكانتهم فأنا مبين ولا يرجعون ومن معمره نكسه في الخلق أفلا يعملون فما علمنا بالشعر وما إنه يحفل إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان عذاب يلقى القول على الكافرين أولم ير أنا خلقنا لهم من مثله ما يركبون بل نشأ لهم فلا سيخ لهم لا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاع رحيم إذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون فآية لهم أنا عملنا ذريتهم في الفلك المشحون فخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نهلكهم فلا سعية لعلهم يصلون لا يستطيعون نصرهم فهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانَ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضُرِبَ لَنَا مَثَلًا فَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعَذَابَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا بَيْنَكُمْ وَأَنتُم مِّنْهُ تُوقِدُونَ أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم فلا هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد فلم يكن له كفوا أحد الله أكبر
Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimiz. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik. Bizleri kabul eyle ya Rabbi. Amin. Sana hamd ederiz daima elhamdülillah diye. Sana şükrederiz nimetlerin bizlere ihsandır diye. Bizi ancak sen acısın mümin kullarım diye. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizleri kendine kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya ümmet eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahel alemin. Rahmetin gazabından üstündür. Bizleri rahmetine tecelli eyle. Bazı yüzlerin ağır ol, bazı yüzlerin kararacak o günde. Bizlerin yüzü ağır, gönlü kapalı. Ve sevgili Resulünün Livâ-ül Hak isimli sancağı altında toplanan kulların cümlesine bizleri dahil eyle ya Rabbi. Ya ilahe alemin. Hasta kullarımıza adil şifalar, amin. Borçlu kullarımıza devalar, borçlu kullarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Vatanımızı, milletimiz ve tüm İslam beldelerini güç yetmez, takat erişmez, yangın, sel, zelzele gibi afet ve musibetlerden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahe alemin. Okunan Yasin-i Şerif ve Sûre-i Celîle'leri dergâh-ı ulûh-u yetinde kabul-ü kabîl eyle ya Rabbi. Amin. Okunanlardan hasıl olan sevabı evvelen biz zat, fahri kainat,
محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم روحنا هديه لسيدنا ربي. آمين. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber, peygamber Efendimiz arasında gelip geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarını hediye sen ulaştırıyor ya Rabbi. Amen. Peygamber Efendimizin ailesine, sahabe efendilerimize, tabi'in, tebeli tabi'in, müştehit alimlerimizin, şehitlerimizin de ruhlarını hediye sen ulaştırıyor ya Rabbi. Amen. Ya ilahe alemin. Bu hale sahibinin de bütün ölmüşlerin ruhlarını hediye sen ulaştırıyor ya Rabbi. Amen. Ya ilahe alemin. Burada yapılan dualara amin diyen bütün cemaatimizin de ölmüşlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Amin. Ya ilahe alemin. Bana da bir Fatiha okuyan yok mu diyen bütün mümin kardeşlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Amin. Ya ilahe alemin. Umre'ye gidecek olan kardeşlerimizin istikbali parlak kıyamet gününde yüzünü ak eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahe alemin. Sen onlara kazası belası bir şekilde o kutsal topraklara varabilmeyi, orada dini vecibelerini layıkıyla tamamlayabilmeyi, tamamladıktan sonra da sağ salim sevdiklerine kavuşabilmeyi nasibim göstereyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahe alemin. Sen umreye gidecek olan kardeşlerimizin niyetlerini kabul, amellerini makbul eyle ya Rabbi. Amin. Burada yapılan dualara amin diyen bütün cemaatimizden o kutsal topraklara gidebilmeyi nasibim göstereyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahe alemin. Burada yapılan duaları Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da yapılan dualarla birlikte فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسِنْ اَيْتِنْ سِنَّ مَصْحَارَ اَيْلَ يَا رَبِّينَ. Amin. İlahi ya Rabbil Alemin, bizlere son nefeste kelime-i şahadeti buyurun. اَشْهَدُ اَنْ لَا اِلَّهَ اِلَّا اللّٰهِ وَاَشْهَدُ اَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ diyerek çene kapımayı sen bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel Evvelin vel Ahirin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ölmüşlerimizin ruhu için, dualarımızın kabili için, amin. Allah rızası için El-Fatiha. Allahümme salli. Rabbim kabul etsin inşallah. Teyariye binersek. Hacı net değil. Teyariye binersek. Kurban abartma oluyor. Topu musun? Eyvallah. Kılacım. Üç saat var yok. Üç saat var. Mehmet emmi. Ulan kalktığını buraya indiğini bilememiş uçağın. Sen de kafayı vur. Oraya tamam. İnşallah. Ben uçağı zaman gördüm, buraya sen de diyorsun. Beton çekiyor. Ya ne durakçı burada diyor. Evet. Bunu yaklaştım. Ha varım ya. Şu yerde. Orada bir sayıyor, gel şimdi gel. Ne daha kadın dokun mu? Hadi bakalım bana. Giderken belli olmuyor. Yok Allah. Sen bindin değil mi? Gittim onunla yemeğe. Ye Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Kıl hocam. Hocam çok da yetkili. Gelişim olmuyor ya. Gelişim olmuyor. Gelişim olmuyor. Gelişim olmuyor. İyi hocam şuradan var. Geç bile kaldık diyor. Geç bile kaldık diyor. Bir de yani arkadaş. Mesela hep hocası mı? Şimdi bu ümreye ne için gidiyorsun biliyor musun? Maşallah. Cenab-ı Allah. Benim öğrencim. Cenab-ı Allah sağ çoluk vermiş, çocuk vermiş, her şey vermiş. Dedesi. Efendim yer vermiş, yurt vermiş. Oraya peygamberimize selam verme. Gitmek ne buldu bir şey. Allah müsaade etsin. Emir abi. Ne o kafa? Aç kafayı. Hadi buyurun lokum yiyin. Afiyet olsun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hadi bakalım çocuklar. Hem de sen dansın mı? Kadı Mehmet emmi inşallah ömrüne yolla alayım yarın. Allah'ım güle güle gitsin yarın inşallah. Allah'ım bizlere nasip etsin. Babayı duydu mu? Baba konuşuyor doktor ya. Baba da mı konuşması? Değil mi? Ya bizim bir geçmişimiz var burayla. Kapınoğlu'na geldim bir ayağa gidiyorum, bir ayağa gidiyorum. Ya bura emmi nereden gireceğim ben? Numarasını yazmadım ben o şey var ya. Mesela diye bir şey yazıyordum. O numarayı yazsam buluyor. Arap'cım ya. Ya bizim Özgürk'ün uşakları geliyor. Ya ben dedim burayı bulamadım dedim. Şu ötükler dedi. Onlar da yanılmış. Ya burada gerisi dedi. Geride dedi. Ay. Böyle buraya varmışsın gelmişsin varmışsın gelmişsin. Ne dinledin? Ya şey yok mu? Otel mi? Ramazan'cı.
Ötelim onu. Ötelim onu. Var mı? Kocaman 20 kere. Bu yana doğru gittim. Aa, burada değil. Aa, bu yana değil diyor. Yine hele dedim geri döneyim. Yani yolun kendine durayım dedim. Bildiğin yere dönüyor. Aa, karı. Olabilir insan yanılabilir. Yaşlı adamız, yaşlıyız. Peki şu odanın numaraları ben kapıyı ikili değil mi? Belli aslanım. Şifreyle giriyor musun oraya? Hayır hayır. Kartı bak. Kartı bak. Kartı bak. Tek. Kapaçlar tak tık. Suyu, kan cepmeyi, her şey hazır, yatak. Üç kişilik yer al, iki kişilik yerde yatsak. Ben iki kişilik yer aldım. İyi, iyi, iyi. Üç kişilik zaten bazı yerler, bazı iki kişilik. İki kişilik var, ben iki kişilik var. Tek günü üç kişilik olur, iki kişilik var. Valla biz üç kişilik yer yaptık. Ama üç kişilik uymuyorlar, iki kişilik var. Yok, parası üç kişilik. Yok, yok. Mesela orada olmazsa üç kişilik odayı verir, iki kişiye. Yine boş durma. Başkalamadın yani. Orada sen yaşarsın görsen ne adamı bak. Olma bu tarafta gel dursun. Bir hocayı ben iki kere tavaf yaptım. İki kere Kabe'ye gittin dedi. Karı güve etti bana. Kaç zaman olur? Adam şimdi şöyle yürüyor. Şimdi şuraya basana ya da ayağını kaldır. Hah bastım diye. Bu adamı ben tavaf yaptım. Böyle uçurtudum. Ondan tuttum. Ondan tuttum. Dolaya dolaya götürdüm. Allah kabul etsin. Sen dinçsin. Ya götür. Güvette olacak oraya gidince. Hayır öyle çiğneme müneme kimse hiç çiğnemez. Hiç korkma. Orada neler var polisle vırp deyince. Millet, adım başı polis. Yani. Millet böyle duruyor. Allah. Mekke'de peygamberimiz oldu yeri orada. Namaz kursun. Bu olacak abi. Ah hacım. Millet o merdiven bayı. Bir sıkıştı merdivene. 500 kişi, 1000 kişi. Dur millet böyle. Bir de oradan geçirelim. Bir gelsin üstümüze çiğneyelim bizi. Herkes otlu oldu yer. Otur dedi. Herkes böyle otlu merdiveni. Bir gelsin üstümüze 500 kim, kişi. Kim geriye? Ya sıkışık. Ben mi okumuş adamla ya? Ya bir okumak mı onlardı? İran hacılarıydı değil mi? Bir sene bir şey diyen bir evet, şey yok. Allah kabul etsin. Gitmeye de gitsin. Sağ olun. Yarabbim ya kudret sağ olun. Orada ne yer yok. Orada şeytan var ya. Bak bak. Fark eder. Sen ne zaman gidiyorsun abi? Ne sakat ne bir şey. Bekleyeceğiz sen. Niye sakat? Çocuklar gidelim. Açmayacağım. Değil mi sen? Ne demek ki sakarım? Kağıt yapacaksın. Bana çıktı. Sakıcım buyurun. Teşekkür ederim hanımefendi. Kendi gittin oradakiler. Eyvallah. Niye gitmedik? Ümre deme. Kaç ya para yatıyor ya kimliği. Benim kimliğim ümre ne yaptı işte parayı. Bu ay tekrar çevirtiyorduk. Ben bunda hep banka yatıyorsa parayı. Hocam bu gömle. O benim ya. Direk zaten. Gitmiyor. Ben bağım. Hadi bağım. Hadi bağım. Hadi bağım. Hadi bağım. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah bizi de. Bizden de çok selam söyle. Aleyküm selam. Mehmet abi güle güle git kardeş Allah. Allah'ım kabul etsin. Bol bol bize selam söyle. Bol bol dua et inşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Yaşarsın orada, yaşarsın. Abdullah oraya basan gitmeyelim dersin hatırı bulma. Aa gitmiyorum diyorsun. Gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim. Bana ben mi? Hayırlı akşamlar. Size de hayırlı akşamlar. Sağ olun. Gelin mi? Deni alır mı? Selam söyleyin. Bakalım sabaha yetişir misin? Gidelim ama şans var. Çok erken gidiyor ya. Ya. Gidelim sen. Gidelim orada. Ben inelim. Denek var.